Hélios, le dieu du soleil. Chaque jour, il traverse le ciel sur son char de feu guidant la lumière. Voici son histoire. On dit qu'au commencement, quand le monde était encore jeune, il eut un être qui reçut le fardeau de porter la lumière. Il s'appelait Hélios, fils d'Hyperion et de Théia. Chaque matin, avant que les hommes ne se réveillent, il attelle ses 4 chevaux aux crinières de flamme. Pyroïs, Éos, Aéton et Phlégon. Son char fend les cieux, laissant derrière lui un sillage d'or qui chasse les ombres. Mais Hélios ne fait pas qu'apporter le jour. Il voit tout. Du haut de sa course, là-haut, rien ne lui échappe. Ni les serments murmurés dans l'ombre, ni les crimes cachés sous les toits. Lorsque Perséphone disparut, enlevée par Hadès, ce fut Hécate qui entendit ses cris et prévint Déméter. Mais c'est Hélios depuis son char qui vit l'enlèvement. Il vit Hadès surgir du sol, emporter la jeune déesse et disparaître dans les entrailles de la terre. Mais ce n'est pas l'histoire la plus connue d'Hélios. Celle que l'on raconte souvent, c'est celle de son fils Phaéton. Un jour, le jeune homme vint trouver Hélios dans son palais d'or, là où il se repose chaque nuit avant de rallumer l'aube. Il voulait prouver au monde qu'il était bien le fils du soleil, mais Hélios, son père, tenta de l'en dissuader. Les chevaux ne se domptent pas. Ils obéissent au soleil, pas aux hommes. Mais Phaéton insista, et Hélios, parce qu'il était son père, céda. Il plaça lui-même son fils sur le siège et lui glissa à l'oreille. « Mon fils, ne tire pas trop haut où tu glaceras la terre. Ne descends pas trop bas où tu la brûleras. Tiens bien la route du milieu. » À l'aube, Phaéton s'élança. Mais dès que les chevaux sentirent une main incertaine, ils s'emballèrent. Ils montèrent trop haut, et la terre en dessous se figea, les mers se couvrirent de glace, les montagnes devinrent blanches à jamais. Puis ils plongèrent trop bas, et là les forêts brûlèrent, les plaines se changèrent en cendres, et le sable recouvrit les terres. On dit que les glaces des pôles et les déserts de la terre naquirent ce jour-là. Alors Zeus leva la foudre. Le ciel s'embrasa, le char se brisa et Phaéton tomba, le corps en flammes, dans le fleuve Éridon. Il mourut là et le soleil s'éteignit. Pendant des jours, Hélios refusa de reprendre sa course. Et lorsqu'il céda enfin, la lumière revint. Depuis ce jour, Hélios n'a plus confié les rênes à quiconque. Il a repris sa course, inlassable, de l'est à l'ouest, chaque jour, chaque siècle. Mais parfois, à l'aube, le soleil semble encore pâle. C'est alors, disent les anciens, qu'Hélios se souvient de son fils et que la douleur voile sa lumière.